Meie tänased pühakirja lugemised kõnelevad äärmiselt olulisel, väga tähtsal, võime öelda lausa määraval teemal nii meie praeguse elu kui igaviku seisukohalt, nimelt sõna või sõnade ja keele jõust. Jeesus ise ütleb meile evangeeliumis nõnda. Ma ütlen teile, et inimesed peavad kohtupäeval aru andma igast tühjast sõnast, mis nad on rääkinud. Sest su sõnadest mõistetakse sind õigeks ja su sõnadest mõistetakse sind süüdi. Igast sõnast peab kohtupäeval aru andma ja see on Jeesuse enda sõna. Meie tänane epistel, püha Jaakobuse kiri, on siin kohal tegelikult äärmiselt pessimistlik. Muuhulgas öeldakse seal nõnda. Jah, igasuguste loomade ja lindude, roomajate ja mereelajate loomust suudab taltsutada ja ongi taltsutanud inimese loomus, aga ükski inimene ei suuda taltsutada keelt, seda kärsitud pahategijat, mis on tulvil surmavat mürki. Selle samaga me õnnistame Issandat ja Isa ja selle samaga me näame inimesi, kes on sündinud Jumala sarnasteks. Pean ütlema, et mõeldes meie ühiskonnas toimuvale diskussioonile, mis on saanud või puhutud lõkkele eriti viimase nädala paari jooksul, kõlavad need pühakirja kohad äärmiselt aktuaalsetena. Mulle meenus nii seda ühiskondliku diskussiooni jälgides kui ka neid kirjakohti lugedes, aga üks juhtum sellest ajast, kui ma olin vast nii 13-14 aastane. Koolipoiss, võib-olla aastake nooremgi, ma täpselt ei mäleta. Aga ma mäletan seda, et meil toimus kord üks klassijuhataja tund või õigupoolest oli vist nii, et kokku koguti päris mitu klassi, enam vähem samaealised lapsed, ja keegi, oli see siis meie koolidirektor või klassijuhataja või keegi kolmas, rääkis väga tõsiselt sellest, et ühele meie klassi tüdrukule on viimasel ajal saadetud väga inetu sisuga kirju. Võib otse öelda roppusi sisaldavaid kirju. Kusjuures need kirjad olid muidugi nii nagu ikka kipub olema anonüümsed, keegi ei teadnud, kes oli nende autor. Seda tegelikult kõnelejaga ei nõudnud, et see autor välja tuleks. Tegemist oli minu meelest vägagi pedagoogiliselt hästi läbimõeldud ja läbiviidud üritusega, kus lastele selgitati, mis sobib ja mis ei sobi, mis on hea, mis on halb ja selgitati, miks taolisi asju ei peaks tegema. Mitte lihtsalt, miks selliseid kirju ei peaks saatma, vaid miks ei ole vaja ka niisuguseid sõnu tarvitada. Kuna on olemas väga palju teisi võimalusi, mida üks haritud inimene saab kasutada selleks, et oma mõtteid ja tundeid väljendada, isegi kui need mõtted ja tunded ei pruugi olla kellegi suhtes kõige sõbralikumad. Pean tunnistama, et ma tean, kes need kirjad läkitas. See oli üks minu koolikaaslane ja ma tean ka seda, miks ta seda tegi. Ja nii paradoksaalne kui see ka pole, ta ei teinud seda sugugi mitte selleks, et kuidagi toda tüdrukut halvustada, vaid vastupidi, tal olid selle tüdruku vastu mingisugused tunded, no millised võivad olla 12, 13, 14 aastase poisikese tunded ühe tütarlapse suhtes,
Eks iga üks oskab aimata, kuigi kas neid on päris lihtne, kerge kuidagi piiritleda või määratleda, see on ise küsimus. Aga ta ei osanud nende tunnetega midagi peale hakata. Ta oli ka üsna selline tagasihoidlik poiss ja ilmselt ta ei julgenud selle tüdrukuga ka kõnelda. Ja nii ta siis leidis sellise kummalise ja muidugi ka väga inetu ja rumala viisi, kuidas midagigi sellele tüdrukule ütelda. Muidugi tulemus oli täpselt vastupidine sellele, mida ta taotles. Ja loomulikult ei hakanud ka mina ega to poiss ise ega keegi teine, kes sellest võib-olla teadlik oli, ka ütlema, kellega tegemist oli. See lugu möödus ja nii palju kui ma ka tean, nende kirjade läkitamine vähemalt tolle poisi poolt lõppes. Ta sai aru, ta mõtles järele. Ma mäletan, et me isegi rääkisime sellel teemal ja kõik lahenes kuidagi. Loomulikult võime öelda, et noortega ikka juhtuvad sellised asjad. Aga vahel tundub ja kui me mõtleme, nagu öeldud, sellele diskussioonile või vastasseisule, mis on meie ühiskonnas lahvatanud paari viimase nädala jooksul, aga tegelikult küdenud juba õige mitu aastat, siis tundub, et tuleb kahetsusega tõdeda, et ega alati kõik asjad ka niisama lihtsalt üle ei lähe. Ja ometi ühel haritud ja viisakal inimesel peaks olema väga palju erinevaid võimalusi olulisi asju öelda nii, et keegi ennast sellest haavatuna ega halvustatuna ei tunne. Rääkimata siis sellest, mida Jeesus nimetab tühjadeks sõnadeks. Need ei oleks üldse tarvis. Ma tean, et me kõik eksime selles suhtes, ka mina ise ja väga sageli. On väga lihtne pidada jutlus sellest, kuidas ei ole vaja rääkida tühje sõnu, kuidas ei tohi kedagi laimata või taga rääkida ja siis pärast jutlust või pärast Jumala teenistust sõprade või kolleegidega kokku saades hakata tegema just nimelt seda, millest äsja oli negatiivselt jutlust peetud. See on nii lihtne ja see tunnistab sellest, et Püha Jaakobuse pessimismil, kui ta ütleb, et inimene ei suuda taltsutada või talitseda oma keelt, on põhjust. See on paraku see, mille kohta me võiksime väga kindlalt kõik ütelda jah ja aamen. See on tõesti tõsi ja kuigi me ei taha, et see nõnda sünniks, siis see ikka sünnib ja sünnib üha uuesti. Kui mõelda nüüd laiemalt, siis nii nagu tolle koolipõlve meenutuse puhul võib-olla mitte ehk kõige inetumaks, aga igal juhul kõige julgemaks tegi need kirjad või selle sõna kasutuse, mis nendes kirjades oli, see teadmine või usk või lootus, et saatja jääb tundmatuks, saatja jääb anonüümseks. Ja see on midagi, mida me oleme samuti näinud oma ühiskonnas vast juba viimase paarikümne või ligi paarikümne aasta jooksul kõik võimalike interneti vaidluste ja kommentaaride puhul. Kui neid lugeda, siis ma kardan, et kui keegi peaks kunagi võib-olla 100 või 200 või 300 aasta pärast nende põhjal andma pildi, kujundama mingisuguse pildi meie praeguse aja inimeste mõtte maailmast ja omavahelisest suhtlemisest, siis see pilt oleks üsna must. Ja eriti muidugi võimendab seda anonüümsus, aga nagu Jeesuse sõnad meile ütlevad, Jumala ees ei jää midagi anonüümseks. Iga inimene peab kohtupäeval andma aru igast tühjast sõnast ja nende sõnade järgi mõistetakse inimesed kas õigeks või hukka. Tõsi, tuleb tunnistada, et ega mitte anonüümseks jäämine inimesi alati ei takista. Ma lugesin
eile selle kohta, kuidas Hiiumaal oli keegi tapnud jõhkralt ühe rebase poja, ühe rebase kutsika. Ka mina taunin sellist teguviisi, ma ei tea muidugi kõike asjaolusid, aga see tundub mulle kujuteldamatu, ma ilmselt ise ei suudaks midagi sellist teha. Aga kui ma lugesin seda, kuidas inimesed oma nime all seda internetis kommenteerisid, siis väga palju oli selliseid kommenteerijaid, kes ütlesid, et tooge see mees siia ja ma teen talle samamoodi. Jah, inimesed võivad nii öelda ja mõelda, loodetavasti nad siiski ei tee oma mõeldut ja öeldut teoks, kuigi me teame inimeste elust ja ajaloost, et ka seda sünnib paraku ja liigagi sageli. Sellest ühiskondlikust diskussioonist, mille ma paneksin hea meelega küll jutumärkidesse, sünnib vähemalt nii tundub tihti peale, võibolla see on väga pessimistlik vaade, rohkem kahju kui kasu, rohkem kurja kui head, isegi kui see diskussioon väidetavalt on suunatud kurja vastu ja hea rohkendamiseks. See on koht, kus meil kõigil on vaja äärmiselt tõsiselt järele mõtelda. Jeesus ütleb, suu räägib sellest, millest süda on tulvil. Kui puu on hea, siis on ta viligi hea. Või kui puu on halb, siis on ta viligi halb, sest puud tuntakse tema viljast. Miks me peame andma aru kohtupäeval igastama sõnast? Miks meie sõnade järgi mõistetakse meid kas õigeks või süüdi? Sellepärast, et see, mis on meie huulil, meie keelel, see tunnistab Jeesuse sõnul sellest, mis on meie südames. Sellest, millised me oleme tegelikult. Ja kui nüüd arutleda või küsida, et aga miks Jumal on siis loonud inimesele selle kontrollimatu, taltsutamatu ihuliikme, siis võibolla siin ongi vastus. Vähemalt osaliselt, vähemalt ühelt poolt selleks, et saaks avalikuks, mis meie sees on. Ma ei ütle seda mitte nende halbade sõnade õigustamiseks. Aga ma lihtsalt tõden, et see on üks viis, üks vahend, mille kaudu Jumal laseb tõel avalikuks tulla, sellel, mis on meie sees. Ja me teame, et kuna Jumal on hea, siis ka sellel peab olema üks hea põhjus või eesmärk. Ja selleks on muidugi, et esmalt meile endale selgeks saaks, mis on meie sees. Kui kirikus tunnistatakse oma patte, siis öeldakse traditsiooniliselt, et ma olen teinud pattu, ma olen teinud kurja või halba mõtte, sõna ja teoga. Ja vahel lisatakse sinna juurde ka hea tegemata jätmisega. Aga traditsiooniliselt just nimelt mõtte, sõna ja teoga. Ja tegelikult need kuuluvad kokku. Võiksime öelda, et ka mõte sisaldab endas juba sõna ja tegu pahatihti. Kui kurja mõtet ei oleks, kui see ei saaks inimese jaoks sõnastatud, siis ehk oleks väiksem ka tõenäosus, et sellest saab kunagi tegu. Aga selle üle ei ole mõtet praegu pikemalt arutleda, jääme ikka nende sõnade juurde. Niisiis ühelt poolt on Jumal meile kindlasti keele annud selleks, et see tooks esile ka meie seesmise rikutuse kurjuse, selleks, et me seda ise endale teadustaksime ja sellest kohutatuna, ehmatatuna oleksime valmis ka meelt parandama ja sellest lahti ütlema. Aga muidugi on selleks vaja järjepidevat ise enda läbikatsumist oma südametunnistuse
läbikatsumist endale oma mõtetest, sõnadest ja tegudest, tõsist aruandmist, kahetsust, kui me oleme eksinud, palvet siirast hüüdmist Jumala poole, et ta annaks meile hea tahte ja jõudu ennast parandada ning kingiks meile oma andestuse. Aga kahtlemata on midagi veelgi olulisemat, miks Jumal on meile keele annud. Ja see tuleb samuti välja nendest püha Jaakobuse sõnadest, kus ta räägib nii karmilt sellest, et me selle sama keelega näame inimesi, kes on sündinud Jumala sarnasteks. See on see, mida me ei tohiks teha. Aga ta ütleb ka, selle samaga me õnnistame Issandat ja Isa. Me teame, et keelel ei ole mitte ainult suur kuri vägi ja jõud, vaid ka väga suur hea vägi ja jõud. Nii selleks, et tõepoolest õnnistada, kiita, tänada Jumalat ja Isa, kes on meid loonud ja kes on meile elu kinkinud, et kirjeldada kõike seda ilu, mis meid ümbritseb siin maailmas, aga et ka julgustada ja trööstida neid inimesi, kes on meie kõrval ja teha sedagi, mida ütleb kõnekäänd, hea sõna võidab kurja väe, hea sõna suudab teha palju-palju rohkem, suudab ära hoida nii kurje mõtteid, sõnu kui tegusid. See on suur and, mis on meile antud. Kui ma enne rääkisin sellest, kuidas kõne, kuidas sõna, kuidas keel võib ühiskonda lõhestada ja tülli ajada, siis tegelikult on keele, on sõna otstarbeks, ülesandeks, eesmärgiks ju inimesi omavahel ühendada. See, et me üksteist mõistaksime, mitte et me üksteist ei mõistaks. Kuigi kui veel kord jälgida seda, mis toimub meie ümber, meie ühiskonnas, eriti tänapäeval, siis tundub, et sõnaga rohkem lahutatakse ja lõhestatakse, kui ühendatakse ja lepitatakse. Aga see ei peaks nii olema. Ja me peaksime seda Jumala poolt meile kingitud suurt andi ja võimalust kasutama just selleks, et see läbi sünniks midagi head. Kui me aga seda ei tee, kui me anname voli kurjale, muuhulgas ka oma sõnade kaudu, siis saame haiget meie ise ja saavad haiget paljud teised meie ümber. Eeskätt, ütleb pühakiri, kannatame me muidugi ise. Õpetussõnade raamatus öeldakse, albi suu on hukatuseks temale enesele ja ta huuled on püüdepaelaks ta hingele. Inimene tegelikult langeb ise oma enda kurja ohvriks kõige esimesena. See läbi, et ta laseb sellel enda üle, oma mõtteviisi üle, oma südame üle, oma elu üle võimust võtta. Aga muidugi haarab ta tihti peale kaasa ka palju teisi. Ja eriti siis, kui ta mitte lihtsalt ei tee oma sõnadega kellelegi teisele haiget, vaid kui ta just kui haarab või kaasab teisedki sellesse samasse, haarab teisedki sellesse võrku, kui nendestki saavad selle sama, võime öelda, sõnade mürgi edasikandjad. Ja see oht on samuti väga suur. Meile ei meeldi mitte ainult kurja rääkida, vaid meile meeldib tihti peale ka kurja halba kuulda, kui see käib kellegi teise kohta. Õpetussõnade raamat ütleb selle kohta nõnda. Keelepeks ja sõnad on nagu maiuspalad ja lähevad otse sisikonna soppidesse. Need kõditavad ka kuulaja kõrvu ja nii kerge on hakata seda sama, nagu öeldud, sõnade mürki edasi kandma.
Ometi pühakiri ei jää ainult nende hoiatavate sõnade ja negatiivsete mõtete juurde. Õpetussõnade raamatust meie tänasest Vanatestamendi lugemisest leiame ka sellise salmi. Sõnad mehe suust on sügav vesi ning nüüd väga oluline, tarkuse allikas on vulisev oja. See tähendab, et kui meie sees tulevad headuse, tarkuse sõnad ja tarkus pühakirja järgi tähendab eeskätt issanda Jumala tundmist ja aukartust tema suhtes. Tema tundma õppimist ja selle issanda tundmise, tema au, tema kirkuse, võime öelda ka tema armastuse ja headuse edasi jagamist. Siis see on võrreldav nagu kõrbes voolava või pulbitseva ojaga. See on midagi, mis mitte ainult ei värskenda, vaid hoiab elus ja annab elu. Ja see on see, mis on samuti keele ja sõnade kaudu meie kätte usaldatud, meile kingitud. Keel ei pea olema see kärsitu paha tegija, mis on tulvil surmavat mürki, vaid keel võib olla ka õnnistuseks. Keel võib olla ka selleks vahendiks, mille kaudu me inimesi aitame, toetame ja tervendame. Ja just selleks, eeskätt selleks, on Jumal selle meile kinkinud. Aga kui me kõneleme sõnadest või sõnast, siis ei saame mööda vaadata ka sellest sõnast, mis või õigemini kes on kõige tähtsam. Nii pühakirjas kui kogu meie elus ja inimkonna ajaloos. Ja selleks on Jumala igavene lihaks saanud sõna. Jumala ainusündinud poeg, meie õnnistegija Jeesus Kristus, kelles on meieni jõudnud Jumala hea tahe ja armastus. Meid aidata, meid päästa. Ka sellest langusest, kuhu meie patud on meid saatnud, ka nendest võrkudest, millesse me oleme ise ennast oma kurjusega, oma kärsitu keele, oma sõnadega, oma mõtetega, oma tegudega mässinud. Tema on Jumala isa sõna meile, armastuse sõna. Selleks, et me võiksime saada vabaks kõigest sellest, mis meid ja meie elu ja meie suhteid rikub, mis meid hävitab, mis ei tõota meile midagi muud kui hukkamõistmist viimses kohtus. Jumal on läkitanud oma sõnad, on tulnud oma sõnas meie juurde. Selleks, et meie võiksime olla tema juures igavesti. Et me tema, Jumala ainusündinud poja kaudu, võiksime saada Jumala oma taevase isa tõelisteks lasteks. Nendeks, kes ei jaga mitte kurjuse, hukatuse, mürki ja ei pea selle tõttu ise hukkuma, vaid nendeks, kes saavad jagada edasi tema headust ja armastust. Nii et mitte ainult meie keel, vaid kogu meie elu õnnistab Jumalat ja meie isa.